פיין, אונז האלטן דא דף טז עמוד ב'. אינמיטן אונזער שמועס וועגן איוב, וישמעו שלושת רעי איוב, מען האלט גאנץ אויבן פון טז עמוד ב', די דריי חברים פון איוב האבן געהערט את כל הרעה הזאת הבאה עליו, וואס איז געשען צו אים נעבעך, ויבואו איש ממקומו, אליפז התימני, בלדד השוחי, וצופר הנעמתי, דאס זענען זיינע דריי חברים און בעצם זיי גייען טראגן די מעשה פאר די נעקסטע פערציג פרקים גייט עס זיין זיי און איוב כמעט פערציג פרקים ביז ס'גייט אנקומען א פערדע character אבער די די נעקסטע ווייל גייט זיין א dialogue צווישן איוב און די דריי חברים ויועדו יחדיו לבוא לנוד לו ולנחמו זענען אלע זענען אלע זענען זיך צוזאמגעקומען צו זיצן מיט אים מיטשאקלען די קאפ און מנחם זיין. מאי ויועדו יחדיו, וואס הייסט זענען געקומען צוזאמען? אמר רב יהודה אמר רב מלמד שנכנסו כולם בשער אחד, זענען אלע אריינגעקומען אין איין שער פון די שטאט, ותנא בין כל אחד ואחד שלש מאות פרסה, basically יעדער איינער יעדער האט געוואוינט 300 פרסה אוועק פון זיין חבר, און זענען אלע אנגעקומען צוזאמען. איז פרעגט די גמרא מנא הוו ידעי, ווי האבן זיי געוואוסט ארויסצוגיין פון זייער, זיי וואוינען דאך basically, זיי וואוינען הונדערטער מייל אוועק איינער פון צווייטן, און זענען אלע אנגעקומען צוזאמען, וואס הייסט זענען אלע ארויסגעגאנגען צוזאמען? ווי איז דאס געשען? זאגט די גמרא, איכא דאמרי כלילא הוה להו, ואיכא דאמרי אילנא הוה לה, הוה להו, אדער זיי האבן each געהאט א קרוין, אדער א בוים, וכיוון דכמשי הוו ידעי. so basically זיי האבן געהאט א קרוין וואס האט געהאט א געוויסע שטיין, און דאס האט און קוק רשי, כתרים, ובכל כתר שלושה פרצופים, ואיש את שמו מחוקק על פרצופו, וכשבאין יסורין הלחם הפרצופים משתנה וכן אילנא. מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. יעדער איינער האט געהאט. היינט דא אזעלכע לאקעטס, ניין? מענטשן וואס האבן אזא האלבע הארט, מען געט א אנדערע האלב פאר א צווייטן, מען קען קויפן אזא זאך, בעצם דאס איז אזא מין idea. יעדער איינער געהאט א א א שטיקל jewelry, וואס דאס האט געהאט די אנדערע דריי'ס נעמען אויף דעם, און אויב יענער געהאט א פראבלעם, איז האט עס אנגעהויבן flash ן, כ'ווייס נישט, ס'האט געהאט עפעס א געוויסע mechanism. אדער א בוים וואס יעדער האט געהאט דריי ביימער אין זיין backyard, וואס I guess יעדער האט געפלאנצט ביי יענעם, I guess, און ווען דער בוים האט גע wither ט אדער ווען ס'האט געהאט ס'האט אנגעהויבן צאמפאלן אדער עפעס האסטו געוואוסט אז עפעס טויג נישט ביי יענעם. דאס איז גמרא ממילא זיי האבן אלע געזען אז איוב'ס בוים פאלט אראפ אדער זיין נאמען דאס זיי זענען אלע געקומען צו לויפן צוזאמען. נו, איז אמר רבא היינו דאמר אינש וועגן דעם זאגן מענטשן או חברא כחבריה דאיוב או מסיתא. אדער זאלסטו האבן חברים אזוי ווי איוב'ס חברים אויב נישט לוינט זיך נישט די גאנצע מעשה. די בעסטע מ'דארף האבן אזעלכע גוטע חברים וואס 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 always look out for you and they always have יא they feel you exactly. מסיתא מיינט שטארבן יא. ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה ובנות יולדו להם. און so דאס איז פרשת בראשית, סוף פרשת בראשית, אז מענטשן האבן, מענטש האט געהאט, ס'געווען אסאך מענטשן, זיי האבן געהאט טעכטער. וואס איז, איז ר' יוחנן אמר, וואס הייסט לרוב? לרוב קען מיינען צוויי זאכן. לרוב קען מיינען פארמערן, אדער לרוב קען מיינען זיך קריגן. איז רבי יוחנן אמר רביע בא לעולם, זענען א שפע מענטשן פריה ורביה, מלשון פריה ורביה, יא, זיי פארמערן. ריש לקיש אמר מריבה בא לעולם, יא, צוזאמען מיט די טעכטער איז געקומען מריבה, געקומען fights. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן לדידך דאמרת רביה בא לעולם, אמאי לא נכפלו לא נכפלו בנותיו של איוב. מען זעט סוף פון די מעשה, אלעס וואס איוב האט געהאט איז געווארן דאפלט, חוץ פון זיינע טעכטער. זיינע טעכטער זענען געבליבן אזוי ווי פריער, געהאט דריי טעכטער פארדעם, דריי טעכטער נאכדעם. פרעגט ער, פרעגט ער אזוי, בשלמא לויט מיך, ווייל טעכטער איז א גרויסע פראבלעם, ווייל טעכטער איז א מריבה בא לעולם, אבער לויט דיך וואס דו זאגסט אז רביע בא לעולם וואלט ער געדארפט האבן צוויי, וואלט ער געדארפט האבן זעקס טעכטער. אמר ליה, נהי דלא נכפלו בשמות, ס'איז נישט געווען צוויי מאל אזויפיל, אבל נכפלו ביופי, ס'איז געווען צוויי מאל אזוי שיין. דכתיב ויהי לו שבעה בנים ושלש בנות, ויקרא שם האחת ימימה, ושם השנית קציה, ושם השלישית קרן הפוך. איז ער געווען, דאס זענען געווען די דריי נעמען פון זיינע טעכטער, ימימה שהיתה דומה ליום, און זי איז שיין ווי די טאג, קציה שהיה ריחה נודף כקציה, זי געשמעקט אזוי ווי בשמים, קרן הפוך, אמרי דבי רב, אמרי דבי רב שילא שדומה לקרנא דקרש, זי האט אויסגעזען ווי א קרן ווי א ווי עפעס א ווי עפעס א חיה וואס האט א מין קרן איך ווייס איז האט מיר יעדער איינער געלאכט. האט יעדער געזאגט מחייכי עליו המערבא, קנא דקריש לכיסי, ווער וויל אויסזען אזוי? איז האט מען געזאגט ניין, ווייל אמר רב חסדא ככרכמא דרישקא, כרכמא דרישקא במיניה שנאמר כי סוכר הוא בפיך, ס'איז א בשמים אויך, ס'איז א ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע בשמים, און ממילא איז די טאכטער איז געווען די equivalent, basically איז זי געווען די די לעמבערגיני פון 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 מיידלעך, און דאס מיינט עס, כאילו, זי איז די בעסטע, ווען מען זאגט אז יא זי איז די בעסטע פון די, ווען מען זאגט די בעסטע spice פון אלע spices, איז זי איז געווען די די פראדוקט פון מענטשן. על כל פנים, איז די טעכטער, איז האבן געהאט צוויי מהלכים, צו צו טעכטער איז צו די עצם מין איז אן קיין מילך please, אבער א האלבע cup איז איז צו ס'איז רביע בא לעולם צו ס'איז מריבה בא לעולם. רבי שמעון ברבי on that note איז ילדה ליה ברתא געהאט א טאכטער הוה חליש דעתיה און האט געווען sad איז אמר ליה אבוה רבי אמר ליה אבוה האט זיין טאטע אויך רבי אבער אמר ליה אבוה רביע בא לעולם אז שכוח אז רביע בא לעולם אז ס'מיינט אז ס'איז א גוטע ברכה טעכטער איז א גוטע סימן פון זיך פארמערן. איז by the way, איך וויל זאגן עפעס, איך בין נישט קיין רב so איך קען נישט זאגן א הלכה, אבער ס'איז א זאך וואס איך טראכט זייער שטארק. אין די משניות, און אין גמרא, אין שולחן ערוך, איז דא א הלכה אז ווען מ'האט א יונגל מאכט מען א ברכה הטוב והמיטיב. ווען מ'האט א מיידל איז נישטא קיין ברכה. איז למעשה אויב מ'האט א מיידל זאגן די פוסקים אז מ'מאכט א שהחיינו. יעדע יונגל וואס איינער האט דארף מען מאכן הטוב והמיטיב, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הטוב והמיטיב. יעדע מיידל איז אין שולחן ערוך שטייט גארנישט, חזל שטייט גארנישט, אבער למעשה די שפעטערדיגע פוסקים זאגן מען זאל מאכן שהחיינו. און פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף מיידלעך אזוי ווי יונגלעך? איז פשטות וועגן וואס שטייט דא אין די גמרא, נישט וועגן די, כי די גמרא reflect די feeling וואס מענטשן האבן געהאט ווען זיי האבן געהאט טעכטער, איז דא אנדערע גמרא אויך אז ווען מענטשן האבן געהאט טעכטער זענען זיי געווען sad, הכל עצבים בה, יעדער איז sad ווען מען האט א טאכטער. היינטיגע צייטן רוב מענטשן וואס איך קען, רוב געזונטע מענטשן, care ן נישט, כאילו אבי געזונט, עס גייט זיי אן, כ'מיין א יונגל א מיידל, כ'מיין ס'איז נישט נוגע בכלל, ס'איז נישט תופס אסאך מקום אין א מענטש א יונגל אדער א מיידל, און either way אויב יא איז עס אזוי subjective that it doesn't mean in either way, כ'מיין א יונגל אדער א מיידל איז נישט קיין נפקא מינה. איז איך זעה נישט היינט קיין שום סיבה פארוואס א מענטש זאל נישט מאכן קיין הטוב והמיטיב אויב מ'האט א מיידל. again, רבנים, איך האב גערעדט מיט רבנים, איך האב זיי געזאגט די דאס, קיינער וויל מיך נישט דאס. אבער למעשה, איך change מיין mind, אזוי מיין איך, כ'מיין ס'איז מיך פשוט. מענטשן זענען, אויב מענטשן זענען פונקט אזוי happy אויף א יונגל ווי אויף א מיידל, אז מ'זאל נישט מאכן. דאס קען אויך זיין. קיצור, ס'איז נישט קיין, basically, כ'וועל דיר זאגן וואס די רעיון איז. די רעיון איז אזוי. די רעיון איז, די הלכה איז ווען איינער קויפט א נייע באש, יא. ווען איינער קויפט א נייע באש, די הלכה איז אז ער דארף מאכן הטוב והמיטיב. ווייל עפעס וואס די גאנצע משפחה גייט הנאה האבן פון, איז מאכט מען הטוב והמיטיב. דאס איז די הלכה. עפעס נאר דו גייסט הנאה האבן פון, קויפסט א לעפטאפ, מאך מען שהחיינו. אבער עפעס וואס די גאנצע משפחה גייט הנאה האבן פון, אוודאי, ביסט א שאלה. איז עפעס וואס א גאנצע משפחה גייט הנאה האבן פון, מאכט מען א מאכט מען הטוב והמיטיב. וואס אסאך מענטשן, דאס איז די יסוד פון די חילוק צווישן הטוב והמיטיב און שהחיינו. שהחיינו מאכט מען אויף זיך, הטוב והמיטיב מאכט מען אויף עפעס וואס איז הנאה פאר אנדערע מענטשן אויך. נו, איז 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 וואס איז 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 אויף א באש גייסטו מאכן הטוב והמיטיב, על פי שולחן ערוך. און אויף א טאכטער נישט. ס'איז א absurdity, ס'קען נישט זיין. נחזור לענינינו. אבער איך זאג ס'הייבט זיך אן אין א פלאץ, איי וועסטו מיך פרעגן וואס שטייט אין גמרא, ווייל די גמרא איז זייער פארשטענדליך. אין די גמרא די reaction איז געווען, אזוי ווי עס איז נאך דא היינט ביי געוויסע ספרדים תימן, עכ"פ דאס איז די stereotype, אז ס'איז דא אזא זאך אז מענטשן ווערן זייער bent out of shape זיי האבן מיידלעך. ס'איז זיכער אמאל געווען אזא זאך ביי זיי. איז על כל פנים איז פיין. איז האט אים זיין טאטע געזאגט רביעה בא לעולם, ס'איז דא א רביעה, ס'איז א סימן ברכה, אמר ליה בר כפרה, בר כפרה איז איינער פון תלמידים פון רבי, האט ער געזאגט פאר רבי שמעון בר רבי, תנחומא של הבל נחך מאביך, דיין טאטע האט דיך סתם מנחם געווען תנחומא של הבל, ס'איז גארנישט שטותים, פארוואס? ווייל אזוי, דו ביסט גערעכט פון זיין אנגעזעצט, נאך מער, תניא, אי אפשר לעולם בלא זכרים בלא נקבות, אלא אשרי למי שבניו זכרים אוי לו למי שבניו נקבות. מנהג אזוי, אוודאי רביעה בא לעולם, אוודאי מען דארף האבן טעכטער, אן טעכטער איז נישטא קיין פריה ורביה. אבער אשרי מי שבניו זכרים אוי לו למי שבניו נקבות. און ביי אונז פלעגט מען זאגן. שטייט נישט למי שיש לו נקבות, שטייט אוי לו מי שבניו נקבות. צרות איז איינער וואס זיינע זין זענען נקבות. יא, פיין, משמע אזוי. אי אפשר לעולם בלא בושם, בלא בסם ובלא ברסי. די וועלט דארף האבן אזוי, די וועלט דארף האבן מענטשן וואס פארקויפן spices, perfumes, און די וועלט דארף האבן מענטשן וואס פארקויפן, וואס טוען, וואס באארבעטן לעדער. באארבעטן לעדער האט געשמעקט אזוי שלעכט אז די מענטשן זענען געווען פטור פון עולה רגל זיין. מען דארף כאפן ווי שלעכט ס'דארף זיין. איז ווייל פשוט עס איז דא א הלכה, עס דארף זיין יראה כל זכורך, און די מענטשן קענען נישט ארויפקומען מיט יעדעם איינעם ווייל קיינער קען נישט שטיין נעבן זיי פון די שמעק פון זייער ארבעט. איז די וועלט דארף האבן צוויי מענטשן, איינער וואס ארבעט און פארקויפט perfume, און די איינער וואס ארבעט און פארקויפט לעדער און מאכט לעדער. נו, איז אשרי מי שאמונתו בסמי אוי למי שאמונתו ברסי. איז basically ווייטער, די וועלט דארף טאקע האבן ביידע, די וועלט דארף האבן זכרים מיט נקבות, די וועלט דארף האבן perfumes מיט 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 sewer מענטשן, נו, אשרי מי שבניו זכרים און וואס ארבעט מיט יא. כתנאי, בעצם די זאך האט די roots און נאך די נעקסטע נאמען, והשם ברך את אברהם בכל. מאי בכל? so וואס איז פשוט פשט וואס מיינט בכל? מיט אלעס, אלץ ער געדארפט, אלץ ער געוואלט, אלץ א מענטש קען האפן און וועלן פאר. געזונט, פרנסה, נחת, בני חיי מזוני, he had everything, ער געהאט געלט, ער געהאט גוטע ווייב, ער געהאט גוטע קינדער, ער געהאט יצחק, ער געהאט, ער געהאט וואס וואס נאך, ער געווען מורא'דיג רייך, ער האט power, וואס דו ווילסט האט ער, ער געווען א נביא, אלעס וואס א מענטש קען חלומ'ען פון האט ער געהאט. דאס איז דאס איז פשוט פשט וואס ער מיינט, שם ברך את אברהם בכל, למעשה די גמרא גייט דא האבן multiple multiple פשטים, דאס איז נישט איינע פון זיי, ווייל דאס איז פשט, די גמרא גייט דרש'ענען, מאי בכל, ר' מאיר אומר שלא היתה לו בת, אז ביז דעמאלטס האט ער נישט געהאט קיין טאכטער, און און יעצט, אה ניין פארקערט, שלא היתה לו בת, אז די ברכה איז געווען ער האט נישט געהאט קיין טעכטער, דאס מיינט עס, I guess, פיין לאמיר זעהן, רבי יהודה אומר שהיתה לו בת, האט יא געהאט א בת. יא פארקערט, ר' מאיר'ס ברכה איז ער האט נישט געהאט קיין בת. אינטערעסאנט. אחרים אומרים, וואס וואלט געשען ווען ער האט ווען א בת? וואלט געווען צרות. פארוואס? אה. ווייל דעמאלטס דארף ער זוכן אן איידעם. דאס איז די ווארט, און ס'ליגט אין דעם א מורא'דיגע עומק. וואס, פארוואס די ברכה האט נישט געהאט קיין טאכטער? ווייל ווען אברהם אבינו האט א טאכטער, איז דארף ער טרעפן א איידעם. וואס איז די פראבלעם פון טרעפן א איידעם? אז אברהם אבינו איז אנהייב פון א געוויסע movement, ער וויל דאך אנהייבן א מהלך, ווען דו ברענגסט אריין א צווייטע מענטש אין שטוב ברענגסט אריין א מאן, פשט אזוי, ברענגסט אריין א טאכטער, איז נישט קיין גרויסע פראבלעם, ווייל סוף כל סוף זי דארף anyway submit ן צו די rules אין די הויז, און ממילא איז נישט קיין issue, אבער דו ברענגסט אריין א איידעם, קומט ער אריין מיט זיין traditions, מיט זיין דאס, דאס מען קען נישט afford ן at this stage אריינצוברענגען א איידעם אין שטוב, און וועגן דעם האט יצחק אויך נישט געהאט קיין איידעם. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. כאפסט? אברהם און יצחק האבן ביידע נישט געהאט קיין איידעמער. יעקב אבינו וואס האט אויך בעצם כמעט נישט עכט, ער האט געהאט איין טאכטער. so דו זעסט ווי וויכטיג ס'איז אז ס'זאל בלייבן אין די, און ס'איז א נס. דאס יעקב אבינו האט נישט געהאט קיין טאכטער, by the way, איז א נס למעלה מדרך הטבע. אברהם און יצחק איז statistically מוזן זיי נישט האבן קיין טעכטער, אונז קען מען אסאך מענטשן האבן אפאר קינדער דארף נישט זיין קיין טעכטער, אבער אבער יעקב אבינו האט 12 זין אגב וויפיל אזעלכע מענטשן איז דא? מיין ברודער האט מיין שוואגער האט זעקס מיין שוועסטער האט זעקס. זעקס, 12 איז זייער זייער נישט. פון איין ווייב. דאס איז נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז די נעקסטע generation איז אויך זייער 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 ווייניג טעכטער, די ערשטע פאר דורות פון די אבות איז statistically א נס כמעט אזוי גרויס ווי קריעת ים סוף, די די lack פון טעכטער וואס איז דא דארט, אבער. איז דאס איז די דאס איז די נקודה. אה, פיין, איז לויט דעם מאן דאמר, איך הער, ביסט גערעכט, לויט יענעם מאן דאמר זיי האבן געהאט טעכטער איז אויך וועם האבן זיי חתונה געהאט מיט? זיך אליינס. ווייטער וואס זיי האבן נישט געקענט חתונה האבן מיט, דאס איז די פראבלעם, מען קען נישט חתונה האבן מיט מיט outside דאס, ווייל מען האלט אנהייבן א movement, מען קען נישט אריינברענגען אנדערע מענטשנ'ס opinions דא. ברענגסט אריין טעכטער, זיי גייען submit ן, subject ן און finish. גייען מיר ווייטער. ווי האלטן אונז? איז די ערשטע איז אז ער האט נישט געהאט קיין טאכטער. רבי יהודה זאגט ער האט געהאט א טאכטער, אחרים זאגן נישט נאר געהאט א טאכטער, ווי איז זי געהייסן? בכל. השם ברך אברהם בכל. זי געהייסן בכל. פיין. רבי אליעזר המודעי אומר אצטגנינות היתה בלבו של אברהם אבינו שכל מלאכים ממזרח ומערב משכימים לפתחו. אז ער האט געהאט געוויסע ער האט געקענט זען שטערנס, און ער האט געהאט א געוויסע געוויסע instrument פאר דעם, און דאס איז געווען די בכל, אז ער האט געהאט אז מענטשן פלעגן קומען, און ער האט dictated policy אין די East, ווייל ער פלעגט, יעדער פלעגט קומען צו אים, אין די West אויך, האט מיר עפעס געהייסן West דעמאלטס, און מען איז געקומען צו אים, און ער, ער, דאס איז געווען זיין בכל. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אבן טובה היתה תלויה בצווארו של אברהם אבינו שכל חולה הרואה אותו מיד מתרפא. ובשעה שנפטר אברהם אבינו נתן לו הקדוש ברוך הוא בגלגל חמה, אז אברהם אבינו האט געהאט א שטיין און דער שטיין האט געהאט א געוויסע סגולה אז יעדער חולה וואס איז געקומען אין קאנטאקט מיט דעם איז אויסגעהיילט געווארן. נאכדעם האט די אייבערשטער עס געלייגט אויפן זון, און וועגן דעם האט די זון געוואלדיגע healing qualities. אמר אביי היינו דאמר אינשי, אידלי יומא אידלי קצירא. נו? וואס מיינט דאס? אז ווען די טאג ווען די זון שיינט איז ווערט גרינגער די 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 מחלות. okay. פיין דבר אחר שלא מרד עשו בימיו, דאס מיינט בכל אז עשו איז נישט געווארן קיין שייגעץ בימיו פון אברהם, דבר אחר שעשה ישמעאל תשובה בימיו. פיין, איז דאס זענען פארשידענע פשטים וואס מיינט השם ברך את אברהם בכל. שלא מרד עשו בימיו מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז עשו איז נישט געווארן דאס פאר ווען ווען אברהם האט נאך געלעבט, דכתיב ויבא עשו מן השדה ויהי עיף ותנא אותו היום נפטר אברהם אבינו, ועשה יעקב אבינו תבשיל של עדשים לרחם את יצחק אביו. פארוואס עדשים? אמרי במערבא משמיה דרבה בר מרי, מה עדשה זו אין לו פה, אף אבל אין לו פה. עדשים, אסאך beans, אדער אזעלכע מיני זאכן האבן crevices, cracks, whatever ס'איז, עדשים זענען אינגאנצן אינגאנצן א דיסק, ס'איז ממש א דיסק, ס'איז רינדעכיג, און אזוי א אבל האט נישט קיין מויל, ער רעדט נישט, ער איז צוקלאפט, ער איז, די זעלבע זאך איז א אבל, א אבל איז אזוי ווי עדשים. דבר אחר מה דאשה זו מגולגלת אבילה מגולגלת ומחזרת על כל העולם האי בני כבני לנחמה בבית אז קען זיין א אנדערע סיבה פארוואס ווייל ס'איז רינדעכיג וואס איז די idea פון ס'איז רינדעכיג ווייל רינדעכיג איז די idea איז אז ס'דרייט זיך פון איינער צום צווייטן סאו היינט איז ביי מיך מארגן איז ביי יענעם און היינט איז חלילה נישט ביי מיך היינט איז גוטע זאכן ביי מיך זענען גוטע זאכן ביי מענטשן מארגן דאס איז די idea פון אבילות אבילות איז אז מ'זאגט א מענטש אז טאקע נעבעך די מענטש מאכט מיט אבער ער מאכט מיט היינט זאלסט וויסן אז דאס איז די human condition. ס'גייט, ס'גייט פון איינער צום צווייטן. so דאס בעצם גיבט א געוויסע נחמה פאר א מענטש. די נפקא מינה איז לנחמה בביעא. מען קען אים געבן א א אייער און דאס איז ווייל ס'איז אויך רינדעכיג. און ממילא ס'איז טאקע, ס'איז נישט דאס אבער דאס איז די דאס פארקערט. אין להם פה אבל אינם מגולגלים כ. ס'איז נישט א perfect circle, פארקערט. ס'האט נישט קיין פה, אבער א circle, א perfect circle איז עס נישט. פיין. אונז זעמיר צוגעוואוינט צו זאגן פארקערט, אונז ווען מ'זאגט א איי איז יא whatever, סוג של רינדעכיג. איינער אזוי זאגט מען ביי די סדר נאכט פארוואס איז דא פארוואס מ'עסט אייער. על כל פנים אבער די גמרא זאגט דא פארקערט, דא זעט מען אז ס'איז נישט רינדעכיג, אבער פיין. איז דאס איז. יענץ איז די טאג, נאכאמאל, וואס איז די גמרא געגאנגען זוכן פאר? די גמרא זוכט א פסוק אז עשיו איז האט נישט מורד געווען בימיו של אברהם, און די ראיה וואס האט געברענגט איז ווייל די גאנצע מעשה וואס שטעלט זיך דארט אויס אז הנה אני הולך למות למות זה לי בכורה ויבז עשיו את הבכורה, דאס שטייט נאכדעם וואס אברהם אבינו איז אוועק. אמר רבי יוחנן, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו היום, בהל נערה מאורסה, והרג את הנפש, וכפר בעיקר וכפר תחית המתים ושחט את הבכורה, ער האט געטון די אלע עבירות. אז עס בועל נערה מאורסה מנלן. כתיב הכא ויבא עשו מן השדה, עשו וועט קומען השדה, וכתיב התם כי בשדה מצאום. דארט ווי עס שטייט ואינו מאנס הנערה מאורסה, שטייט אין פרשת כי תצא אז ער האט איר געטראפן אין פעלד און קיינער איז נישט געווען אין פעלד. איז עשו וועט קומען א פעלד, וואס האט ער געטון פון די פעלד מן השדה? אונז ווייסן מיר וואס מען טוט אין די פעלד. פיין. הרג את הנפש, כתיב הכא אויב, כתיב התם אוי נא לי כי עייפה נפשי להורגים. איז אוי, וואס מיינט אויב? עייפה נפשי להורגים, וואס האט געהארגעט מענטשן. פיין, וכפר בעיקר כתיב הכא למה זה לי. כתיב התם זה אלי ואנוהו. וואס הייסט למה זה לי? למה זה? וואס דארף איך די זה? וואס די זה? זה אלי ואנוהו. דאס דארף איך נישט האבן, איך דארף נישט די זה. און ממילא כפר בעיקר, כפר תחיית המתים כתיב הנה אנכי הולך למות. כ'גיי שטארבן, און ממילא כ'האב נישט קיין future, און דאס מיינט אז ער האט נישט רעספעקטעד בכלל די ענין. ושחט את הבכורה, ער האט מבזה געווען די עבודה פון די בית המקדש, דכתיב, ויבז עשו את הבכורה, און דאס include אלעס וואס די בכורה include. און ממילא איז די אלע געוואלדיגע זאכן האט ער געטון אין יענע טאג וואס ער איז פארפארן. שעשה עשו תשובה מנלן, בימיו מנלן פון אברהם, כי הא דרב הונא ורב חמא בר ביזי הוו יתבי קמיה דרבא. וקא מנמנם רבא, so רבא האט געדרימלט, און די תלמידים זיצן אין front פון אים און מען רעדט אין לערנען, אמר ליה רב הונא לרב חמא בר ביזי, ודאי דאמריתו כל מי שיש בו גווייה זוהי מיתתן של צדיקים. ס'שטייט, ביי איינעם וואס שטייט ויגווע, יעצט די לשון ויגווע אויף שטארבן שטייט נאר אין ספר בראשית, אויב איך האב נישט קיין טעות, אזוי מיין איך, איז ס'שטייט ויגווע, אויף עני מענטש וואס שטייט ויגווע איז מיינט עס אז ער איז געווען א צדיק. אמר ליה אין, ודור המבול, דור המבול שטייט ויגבה כל פני העיר אבן, אמר ליה אנן גביה ואסיפה קאמרינן, ניין איך רעד פון איינער וואס שטייט ויגבה ויוסף על עמו, פיין וואס ישמעאל דכתיב ביה גביה ואסיפה, איז checkmate, ישמעאל שטייט גביה ואסיפה און ער איז געווען א גרויסע רשע, עד הכא איתער בהו רבא, רבא האט זיך אויפגעוועקט, אמר להו דרדקי קינדערלעך, הכי אמר רבי יוחנן, ישמעאל איז תשובה בחיי, שנאמר ויקבר אותו יצחק וישמעאל בניו. און ממילא איז איז ממילא תשובה געטון איז נישט קיין פראבלעם. אה wow. דא דא א ריזיגע ב"ח, די ב"ח לייגט דא אריין א גאנצע שטיקל גמרא, שטייט אזוי, מכדי, ישמעאל קשיש מיצחק, מאי טעמא דקשיש ליה ליצחק מקמיה, שמע מינה, תשובה עביד ואדבריה ליצחק מקמיה. שמע מינה תשובה עביד. ואדבריה ליצחק מקמיה, ער האט געלאזט יצחק, שאלה געווען וואס האט ישמעאל געלאזט, די ב"ח לייגט דא צו א גאנצע שטיקל גמרא, אז basically ס'איז שמע מינה, נאכאמאל פארוואס שטייט ביידע יצחק וישמעאל בניו, פארוואס שטייען זיי צוזאמען, על כרחך ווייל ער האט תשובה געטון, און ער האט געלאזט יצחק גיין אין front פון אים, ווייל ישמעאל בעצם קומט זיך גיין ערשט, איז עלטער, און מיט דעם דא זעסטו ער האט תשובה געטון, זאגט די גמרא ניין, דילמא דרך חכמה איז חשוב, אפשר אפילו ער האט תשובה געטון לאמיר זיך נישט נארן ער קומט נישט צו צו יצחק, איז וועגן דעם שטייט יצחק קודם, נישט וועגן מיני ישמעאל האט פארשטאנען אז יצחק קומט קודם וועגן דעם האט ער אים געלאזט גיין קודם, אבער נישט ווייל ער האט תשובה געטון, אלא מעתה ויקבר אותו עשו ויעקב בניו, מאי טעמא לא חשיב להו דרך חכמתן, פארוואס שטייט דארט ווייסט מען ווער ס'איז חשוב ווען מ'קומט באגראבן יצחק. איז פארוואס שטייט ערשט עשו און נאכדעם יעקב? אלא מדקאמרי איתבורי אדברי מדאדברי שמע מינה תשובה מיהא. אלא מאי פארקערט אז ישמעאל איז געווען דער וואס האט געלאזט יצחק גיין פאר אים. והא ראיה, והא ראיה ס'איז נישט די תורה וואס רעדט, ווען עס איז געווען די תורה וואס רעדט וואלט ער געלייגט יעקב פאר עשו אויך. על כרחך אז ער זאגט דאך די סדר ווי ס'גייט. און ממילא עשו איז געגאנגען קודם ווייל ער איז עלטער, נאכדעם איז געגאנגען יעקב. אבער ביי ישמעאל איז נישט געגאנגען אזוי, אפילו ישמעאל האט געהאט די רעכט צו גיין קודם, אבער ישמעאל האט געגעבן רעכט פאר יצחק, ווייל ער האט פארשטאנען אז יצחק איז חשוב'ער, מיט דעם זעהט מען אז דאס גופא די ראיה איז ישמעאל תשובה געטון בימיו פון אברהם אבינו. תנו רבנן שלשה טעמים לקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין עולם הבא. דריי מענטשן האבן געהאט בעולם הזה מעין עולם הבא ואלו הן, אברהם יצחק יעקב. אברהם דכתיב בכל, יצחק דכתיב מכל, יעקב דכתיב בכל, דאס מ'זאגט ביי בענטשן, אברהם יצחק ויעקב בכל מכל כל, יא דאס מיינט עס. ס'מיינט די ברכה פון אברהם יצחק ויעקב איז דכתיב ביי פיין. שלשה לא שלט בהן יצר הרע, אלו הן, אברהם יצחק ויעקב, דכתיב בהו בכל מכל כל ויש אומרים אף דוד, דכתיב לבי חלל בקרבי, אז ער האט זיין הארץ איז ליידיג, ס'איז אויסגע. וואס מיינט אז זיין אז עס איז חלל, ס'איז דא א חלל אין זיין הארץ? אז ס'מיינט אז ער האט נישט דארט די יצר הרע, א נארמאלע מענטש האט די יצר הרע וואוינט ביי אים אין די הארץ, און ער האט ארויסגעשטויסן די סקווארע דארט און ממילא האט ער א ליידיגע הארץ, אידך צער אידך קומט קיין ניין דוד זאגט אז איך האב אזויפיל צער אז מיין הארץ כאילו איך האב א לאך אין מיין הארץ. דאס איז די צוויי מלאכים. תנו רבנן ששה לא שלט בהם מלאך המוות. זעקס האבן די מלאך המוות נישט שולט געווען, אלו הן אברהם יצחק יעקב, easy, משה אהרן און מרים, אויך איז אברהם יצחק יעקב דכתיב בכל מכל כל, משה אהרן מרים דכתיב בהו על פי השם, אז ס'שטייט על פי השם, די וואכעדיגע פרשה שטייט אויף אהרן הכהן אז אהרן הכהן איז אוועק צוויי, צוויי פון די זענען אוועק די וואכעדיגע פרשה, אהרן און מרים זענען ביידע אוועק די וואכעדיגע פרשה, און ביי אהרן שטייט על פי השם, ביי משה גייט שטיין על פי השם פרשת וזאת הברכה, און ביי מרים בעצם שטייט אויך על פי השם, איי שטייט נישט על פי השם? זאגט די גמרא ומרים לא כתיב ביה על פי השם, אמר רבי אלעזר מרים נמי בנשיקה מתה, דאתיא שם שם ממשה, א גזירה שווה פון משה בריינו, ומפני מה לא נאמר בה על פי השם שכן אין הדבר דומה. מיינט ס'פאסט נישט אז ס'זאל שטיין אז מרים איז מתה על פי השם, ווייל ווייל על פי השם מיינט literally על פי השם, נישט אזוי literal ווי מ'קען עס מיינען. ס'מיינט מיתת נשיקה. מיתת נשיקה מיינט כאילו אז די אייבערשטער גיבט א קיש פאר דעם פאר דעם מענטש און ציט ארויס די נשמה אזוי. ס'איז א מורא'דיגע דערהויבענע וועג פון שטארבן, און ס'איז basically וואס ס'מיינט איז אזוי ווי מען הייבט אן, און דא איז מען נישט באקאנט מיט די פסוק, אנהייב שיר השירים איז איז שיר השירים של שלמה ישקני מנשיקת פי, איז די idea פון די פסוק איז אז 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 די קירבה וואס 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 שלמה המלך רעדט וועגן כלל ישראל די קירבה כלל ישראל מיט די אייבערשטער איז אז א קירבה וואס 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 איז דומה צו א נשיקה מיט דעם אז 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 איז אין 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 די אין די מיס אין די מיתת נשיקה context איז עס אז די מענטש פילט א מורא'דיגע העכערקייט און אזוי כאילו ווערט ווערט ער ארויפגעצויגן אויבן. ס'איז ווייל ער גייט עס נאך, יא, ער פילט, ער פילט, ער פילט, ער פילט, און that's it, און ער לאזט זיך שוין נישט צוריק קומען, און אזוי שטארבט ער. ס'איז basically א מענטש transcend, און און ער בלייבט דארט. דאס איז די idea פון מיתת נשיקה. איז ביי מרים שטייט עס נישט פשוט ווייל ס' sound נישט אזוי גוט, ס' sound נישט די כלפי שמיא הצניעות אז זאל שטיין על פי השם, אבער בעצם אוודאי מרים איז אויך מתה על פי מיתת נשיקה. על פי השם. און וועגן דעם איז איינער וואס לא שלט ביים יצר הרע איז שטארבט מיתת נשיקה. פיין, תנו רבנן. שבעה לא שלט בהם רימה ותולעה, זיבן האבן נישט געהאט רימה ותולעה, meaning עס איז נישט שולט געווען אויף זיי די ווערים. אלו הן אברהם יצחק יעקב משה אהרן און מרים, און נאך איינער, בנימין בן יעקב. אברהם יצחק יעקב דכתיב בהו בקול בקול קול. משה אהרן מרים דכתיב בהו על פי השם. בנימין בן יעקב דכתיב ולבנימין אמר ידיד השם ישכון לבטח עליו. פיין, איז ישכון לבטח, איז בסדר, ער דארף זיך נישט זארגן. יש אומרים אף דוד דכתיב על בשרו ישכון לבטח. ואידך ההוא רחמי דקא בעי. נאכאמאל, ער האט געבעטן אז זאל נישט, צו עס איז אמת געווארן און מקוים געווארן אדער נישט, בעצם ווער ווייסט, אבער למעשה קען נישט ברענגען קיין ראי' פון דעם, ווייל ער בעט, meaning, משה רבינו זאגט אויף בנימין הונדערט יאר נאך וואס ער איז אוועק, ידיד השם ישכון לבטח עליו, אבער דוד איז נישט קיין ראי' ווייל ער בעט, תנו רבנן ארבעה מתו בעטיו של נחש, ואלו הן. וואס הייסט מתו בעטיו של נחש? דאס מיינט, זאגט רש"י, בעצתו של נחש כלומר לא היו ראויין למות, אלא שנגזר מותו על כל דור של אדם הראשון. מורא'דיג, meaning אזוי, יעדער מענטש אין דער וועלט האט deserved צו שטארבן. פיל מענטשן deserve ן נישט מצד עצמם צו שטארבן. די איינציגסטע סיבה פארוואס זיי שטארבן איז ווייל ס'איז דא א גזירה אז humanity מוז שטארבן. ווען נישט בעצם זיי זענען included אין די human race וואס דארף שטארבן, וואלט זיי נישט געשטארבן. ס'איז א מורא'דיגע זאך. עס מיינט אזוי, יעדער מענטש האט גע earned זיין טויט. crazy idea. אז אבער ס'איז דא פיר מענטשן וואס זיי זענען געשטארבן פשוט ווייל זיי, מורא'דיג אינטערעסאנט. ווער זענען זיי? בנימין בן יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, כלאב בן דוד. כולה גמרא, לבר מישי אבי דוד. meaning, אלע פון זיי דארף מען ארויסלערנען פון פסוקים, און ס'שטייט נישט אזוי בפירוש, אלע פון זיי דארף מען, אלע פון זיי איז א מסורה, דאס מיינט גמרא, ס'איז א מסורה, אבער אבער ישי אבי דוד שטייט בפירוש אין די פסוק דכתיב ואת עמשא שם אבשלום תחת יואב על הצבא, ועמשא בן איש ששמו יתר הישראלי, אשר בא אל אביגיל בת נחש, אחות צרויה אם יואב. okay? דאס האבן אונז געלערנט, בקיצור דאס איז א ריזיגע, מען רעדט דארט וועגן די army general וואס אבשלום האט געמאכט, איז שטייט דארט אז ער איז עמשא, ווער איז ער? איז די זון פון די מאן פון אביגיל בת נחש. פיין, יעצט ווער איז אביגיל בת נחש? אביגיל בת נחש? אונז ווייס מיר, שטייט א אנדערע פסוק אז צרויה איז געווען ישי'ס, א טאכטער פון ישי, צרויה איז געווען דוד המלך'ס שוועסטער, איז אויב אזוי איז רעדט מען דא רעדט מען דא פון ישי, איז פארוואס הייסט ער נחש? פארוואס הייסט ישי נחש? וכי בת נחש היא ולא בת ישי היא, דכתיב מכסיים צרויה ואביגיל, אלא בת מי שמת בעטיו של נחש. דער וואס איז געשטארבן פון די עצה פון די נחש, that's it, דאס איז וואס עס מיינט, מילא האסטו א אפענע פסוק אז ישי הייסט נחש, פארוואס זאל ישי הייסן נחש? וועגן ער איז מת בעטיו של נחש. פיין, הדרן עלך השותפים. זאגט די הייליגע משנה. זאגט די הייליגע משנה, מיט א פרישקייט. לא איז אזוי, די idea פון די קומענדיגע פרק איז אז ברוך אתה אדוני אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. געוואלדיגע קאווע. פיין. די די יסוד פון די שאלה אין אונזער פרק איז, צו איך מעג טון עפעס ביי מיך אינדערהיים, אין מיין חצר, וואס גייט by extension damage ן די שכן. so, מען רעדט פון א מענטש וואס מיינט זיין אייגענע ביזנעס, און ס'איז דא אין די פרק בעצם, דורך די פרק איז דא א יסודיות'דיגע מחלוקת צווישן די חכמים און רבי יוסי. רבי יוסי זאגט טו וואס דו ווילסט. די דוגמא ווי מ'גייט זען, בעצם ס'איז אויף די היינטיגע דף, אבער כ'ווייס נישט מ'גייט אנקומען דארט, איז אז מ'רעדט, איינער האט א בור אין זיין חצר, און איך וויל יעצט איינפלאנצן א בוים, און די roots פון די בוים, זייער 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 מסתבר גייען אריינגיין זיין חרוב מאכן יענעמ'ס בור. יא דאס שטייט אמאליגע צייטן א בור איז זייער important זאך, סיי פאר storage, ווייל ס'איז זייער קאלט אונטן, אדער פאר וואסער, מ'קען ברענגען וואסער, ס'איז storage, כל מיני זאכן וואס א בור האט געוויסע functions. אבער יעצט. מיינע roots און מיין בוים, איז די חכמים זאגן דו טארסט נישט. טארסט נישט, again, מען רעדט פון איך מאך אין מיין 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 פעלד, איך טו גארנישט אין דיין פעלד, אבער אין דיין פעלד טארסטו נישט טון, אויב האט ער א pre-existing בור, טארסטו נישט איינפלאנצן אין דיין פעלד, ווייל ס'גייט אריין אין זיין בור, עס גייט אים חרוב מאכן. רבי יוסי זאגט, איך טו וואס איך וויל ביי מיר, דו טוסט דיין ביזנעס, איך טו מיין ביזנעס. און דאס איז א יסודות'דיגע מחלוקת אדורך די פרק. לאמיר אנהייבן. לא יחפור אדם בור סמוך לבורו של חברו, א מענטש זאל נישט גראבן א בור לעבן די בור פון זיין חבר. יעצט, אין די גמרא איז דאס אלץ מבואר, אבער די idea איז ווייל די וואנט אינצווישן די בור גייט זיין שוואך, meaning אויב איינער האט שוין א pre-existing בור און דו גייסט דא גראבן א בור אויף דיין זייט פון די fence, איז די וואנט אינמיטן גייט אראפפאלן און עס איז נישט fair, ער האט שוין א בור, איז דאס טאר מען נישט טון. ולא שיח ולא מערה ולא אמת המים ולא נברכת כותל, אלא אם כן הרחיק מכותל חברו שלושה טפחים. יעצט די אלע זאכן טאר מען נישט טון נאר אויב דו האסט אוועקגערוקט פון יענעם דריי טפחים. וואס רעדט מען דא פון? א שיח און א מערה זענען אנדערע מיני בורות און caves, א אמת המים איז א אמת המים, א נברכת כותל איז א pool ווי מען וואשט דארט די laundry, נאר אויב דו האסט דיך אוועקגערוקט דריי טפחים וואס האט בסיד און דו דארפסט לייגן פלעסטער אויף די וואנט אזוי דאס מאכן שטערקער און ס'זאל נישט זיין שוואך. מרחיקים את הגפת ואת הזבל ואת המלח ואת הסיד ואת הסלעים מכותל של חברו שלושה טפחים. so מ'רעדט דא פון א וואנט וואס איז געמאכט פון mud bricks, יא יא ס'איז געמאכט פון bricks און ממילא ווען ס'איז געמאכט פון שטיינער איז נישט דא אזוי, אבער ס'איז געמאכט פון bricks, יעצט אויב ס'איז געמאכט פון bricks איז any שטארקע chemical קען אויפעסן די bricks, איז גפת למשל איז איז די זיתים נאך וואס איז געווען pressed איז מורא'דיגע שטארקע enzymes אין דעם, זעלבע זאך איז מלח און סיד, זיי אלע זענען זייער שטארקע chemicals און ממילא און זבל איז זיי די זעלבע עפעקט פארוואס זבל למשל העלפט fertilizer ווייל ס'האט שטארקע chemicals אין דעם איז די סיבה פארוואס ס'גייט אויפעסן דיין וואנט, ס'גייט אויפעסן יענעמ'ס וואנט און ממילא דארפסטו מרחיק זיין דריי טפחים. או סוד בסיד אדער וסוד בסיד זענען די גמרא. מרחיקים את הזרעים, דאס איז seeds, דאס איז מחרישה און אקערן, דאס איז מי רגליים, מן הכותל שלושה טפחים. again, מען רעדט פון די כותל אויך. און מרחיקים את הריחיים שלושה מן השכב שם הבא מן הרכב, ואת התנור שלושה מן הקליה שם הבא מן השפה. so מען רעדט דא פון א א א ריחיים, יא ריחיים איז א א מיל, so די מיל איז אזוי, ס'איז דא די bottom piece וואס זיצט אויף די ערד, און נאכדעם איז דא on top פון דעם א קלענערע piece א טפח קלענער, so so דארפסט רוקן די גאנצע contraption דריי טפחים אוועק, דאס איז דריי טפחים פון אונטן, דאס איז פיר טפחים פון אויבן, און א אויוון דארפסטו אויך רוקן ווייל די רויעך גייט שאטן די וואנט, איז דארפסטו רוקן אויך, דארפסטו דארט איז דא א קאליע מיט א שפה, whatever ס'איז, אבער ס'איז דא א bottom part מיט א top part ווי ס'קומט ארויס די smoke דארט, איז דארפסטו אויך רוקן, עס איז א טפח גרעבער אונטן ווי אויבן, איז וועגן דעם דארפסטו עס רוקן דריי טפחים פון די bottom part דאס איז פיר טפחים פון די top part, די זאכן דארף מען אוועקרוקן פון די וואנט, again מ'האט אנגעהויבן, דו זעסט די גמרא'ס קשיא, פתח בבור וסיים בכותל, בקיצור ווען מיר זעהן אבער פתח בבור וסיים בכותל רעדט פון די ערשטע part אפילו. דארף מען גיין איז ניין ניין מען קען מען קען גיין לאמיר גיין פרעגט די גמרא קוקסט אריין אין די ערשטע הלכה אין די משנה וואס שטייט לא יחפור אדם בור סמוך לבורו של חברו ולא שיח ולא מערה ולא אמת המים ולא נברכת כותל אלא אם כן הרחיק מכותל של חברו meaning אזוי די רישא פון די משנה פשט רעדט פון א בור, די סיפא רעדט פון א כותל. אבער די פראבלעם איז אז די רישא אליין ענדיגט צו, אלא אם כן הרחיק מכותל חברו, אז מ'רעדט דאך דא פון א בור, איך טאר עס נישט גראבן נאר אויב דו האסט מרחיק געווען פון די בור. וואס מיינט דאס? פון די כותל. וואס? יא, זייער גוט, דאס איז גמרא'ס תירוץ. אמר אביי ואיתימא רב יהודה מכותל בורו שנינו. איז אויב אזוי וליתני אלא אם כן הרחיק מבורו של חברו ג' טפחים. נאכאמאל, די גמרא זאגט דיין תירוץ, אבער די גמרא פרעגט אויף דיין תירוץ אז, נאכאמאל, די בור, דו ווילסט זאגן אז עס הייסט אלא אם כן הרחיק מן הכותל, אז דו מעגסט נאר גראבן אויב דו ביסט דריי טפחים אוועק פון דא, יא? נו, און וואס וואלסטו געמיינט? נאר דו ביסט דריי טפחים אוועק פון דא? און וואס איז אויב די בור איז דריי, איז אכט טפחים, איז דעמאלטס מעגסטו גראבן א בור אין יענעמ'ס בור? די גמרא, די גמרא זאגט, נאך די גמרא ענטפערט דיין תירוץ, זאגט די גמרא איך וואלט דאס געוואוסט anyway, אויב איך זאג מבורו של חברו, ווייל בורו של חברו מוז מיינען די זייט, ס'קען נישט מיינען די מיטן, ווייל אסאך מאל די מיטן אליין איז דריי טפחים אוועק, איז וואס מיינט דריי טפחים? ענטפערט די גמרא ניין, בעצם ביסטו גערעכט, איך וואלט anyway געוואוסט אז מ'רעדט פון די וואנט פון די בור, און ס'מיינט אז דו דארפסט גראבן דריי טפחים אוועק פון די וואנט פון די בור, נאר וואס? נאר מילתא גבוה קא משמע לן אז די וואנט פון א בור איז דיק דריי טפחים, למאי נפקא מינה אויב איינער פארקויפט א צווייטן א בור דארף די וואנט זיין דריי טפחים, זאגט די גמרא וליתני אלא אם כן הרחיק מבורו של חברו ג' טפחים און איך וואלט anyway געוואוסט, זאגט די גמרא הא קא משמע לן דכותל בור שלושה טפחים נפקא מינה דמקח וממכר כדתניא האומר לחברו בור וכותלו איני מוכר לך צריך שיהא הכותל שלושה טפחים. פיין, געוואלדיג.